Канаш районӗнчи Ҫӗнӗ Аччара пурӑнакан Егор Егоровӑн хуҫалӑхне чӑн-чӑн зоопарк теме пулать. Унта икӗ пони, Африкӑпа Австрали страусӗсем, павлин, цесарка тата ытти те вуншар тӗрлӗ кайӑк-кӗшӗк пурӑнать. Нумай пулмасть кил хуҫи ҫурҫӗр пӑланӗсене усрама тытӑннӑ. Ҫак чӗрчунсене нумай пулмасть Егор Егоров Ямал-Ненец автономи округӗнчен илсе килнӗ. Инҫе ҫул пӑлансемшӗн вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Пӑрусем Челябинскра икӗ уйӑх карантинра тӑнӑ. Вӑл вӑхӑтра вӗсем самай ӳсме ӗлкӗрнӗ. Халӗ ҫур ҫултан иртнӗ. Чукчасем те вӗсене, вӗсене хуть те мӗн каласан та пӗрех пыраҫҫӗ тасем. Ҫут ҫанталӑкран илсе килнӗ япаласем. Пока диккирах, тем более ачапча ҫамрӑк халӗсем кайран хӑнӑхсассӑн хӑпарсах ларма пуҫлӗҫ-ха. Пӑлансем кунта хӑйсене лайӑх туяҫҫӗ, ҫӗнӗ вырӑна хӑнӑхса уҫӑ сывлӑшра юр ҫинчех чупса ҫӳреҫҫӗ. Ирӗкре чухне ҫак пӑлансем ытти пӑши-пӑлан пекех курӑк, тӗрлӗ ӳсен-тӑран ҫулҫи, кӑмпа-ҫырла тата мӑк ҫиеҫҫӗ. Анчах та ҫурҫӗр пӑланӗ хӑйне евӗрлӗ чӗрчун. Выҫӑ пулсан кайӑк йӑвине те тустарма пултарать. Ҫӑмартине те, чӗппине те тиркемест. Тепӗр чух тундрӑри пӗчӗк йӗке хӳресене те ҫиет. Вашинкӑпа Северок вара выҫлӑх мӗнне пӗлмеҫҫӗ. Килти ытти выльӑх пекех мӗн панипе кӑмӑлтан апатланаҫҫӗ. Уйрӑмах ҫемҫе ҫӑкӑр юратаҫҫӗ. Анчах та хальлӗхе вӗсем пиртен ютшӑнаҫҫӗ. Ҫурҫӗр пӑланӗ чӑннипех те тӗлӗнмелле чӗрчун. Кӗреҫе пек сарлака тата ҫирӗп чӗрнисемпе метр тарӑнӑш юр айӗнчен мӑк чавса кӑларма пултарать. Ҫулла вара сехечӗпех шывра ишсе ҫӳреет. Тата вӗсен аҫисен кӑна мар, амисен те мӑйрака шӑтать. Чӑваш Енре ҫак чӗрчуна халиччен никам та усраман. Сивве хӑнӑхнӑскерсем ҫуллахи шӑрӑхра хӑйсене мӗнле тытассине Егор Васильевич хальлӗхе калама пултараймастӑп тет. Ҫапах та кондиционер хатӗрлесе хунӑ. Сулхӑн вите пур, вӗсен валли вырӑн пулать. Пӑрусем тухаҫҫӗ уя, вӑл вӑхӑтра вӗсем пӑрусем вырӑнӗнче вӗсем унта пулаҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра вӗсене уҫӑ вите, сивӗрен хӑрамасть. Сквозняк главный ан пултӑр, аялта йӗпе ан пултӑр. Любой выльӑха, любой кайӑка. Егоровсен хуҫалӑхӗнче понисем те пур. Тростник кунта виҫҫӗмӗш ҫул пурӑнать. Чарусӑр звездочка вара сакӑр уйӑхра ҫеҫ-ха. Вӑл ашкӑнма юратать тата йывӑҫсене кӑшлать. Пӗчӗк лашасене кӳлмешкӗн Егор Васильевич ҫунашка та тунӑ. Ярӑнас текен яланах нумай тет. Ял ачисене, мӑнукӗсене лартса ҫӳрет. Пони ҫине эпир те утланса куртӑмӑр. Пони ҫинче пӗрремӗш хут ларатӑп. Питӗ лайӑх. Витере Егоровсен тӗрлӗ сысна тата пирӗн тӑрӑхра пурӑнман кайӑк-кӗшӗк нумай. Вунтӑватӑ тӗрлӗ чӑх, тӑватӑ тӗрлӗ кӑвакал, пилӗк тӗрлӗ кӑркка, цесаркӑсем, турткӑш тата ытти те. Чи мӑнаҫлисем вара Африка страусӗсемпе Австралири эму. Ҫулла вӗсем пахчара чупаҫҫӗ, хӗлле картара тӑраҫҫӗ. Страуссене Егор Васильевич тӑватӑ ҫул каяллах усрама пуҫланӑ. Вӗсен ҫӑмарти усӑллине калать, туянас текенсем те черетре тӑраҫҫӗ тет. Ӑшӑ енчи кайӑксем хальлӗхе чӗп кӑларайман-ха. Ҫавӑнпа та фермер нумай пулмасть инкубатор илнӗ, тен, пулӑшӗ тет. Хуҫалӑх пурнӑҫӗпе ял халӑхӗ те кӑсӑклансах тӑрать. Пӗрин хыҫҫӑн тепри зоопарка килнӗ пек кунти кайӑк-кӗшӗкпе, выльӑх-чӗрлӗхпе паллашма килеҫҫӗ, ачисене, мӑнукӗсене савӑнтараҫҫӗ. Егор Васильевич вара чун ыйтнипе малашне те ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ чӗрчун усрас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.